Pozdrav društvo, moje ime je Miloš Radojković i dobrodošli na moj YouTube kanal CoinFisherman. Ovaj put se javljam iz skladova sa jednom onako neformalnom pričom, zato što me puno vas pitalo jednu te istu stvar, a to je može li da se živi u Srbiji od investiranja na berzi. E sad, kad bi mi neko prislonio pištolj na glavu, pa baš moram da odgovorim sa da ili ne, moj odgovor bi bio da, a u nastavku klipa saznajte i zašto. Ljudi jako često pitaju ovo pitanje zato što se kolebaju, prosto više su gledali filmova nego što lično znaju ljudi koji se bave time, prosto ljudi vole da čuju da im neko kaže da ja mogu da živim od toga i živim od toga, prosto ne vole da traće svoje vreme uzalud na edukaciju. Kad kažem da može da se živi od ovoga, ja to posmatram kao posao. Isto tako možete da pitate nekog frizera, možeš li ti da živiš od svog posla, nekog ko je stolar, nekog ko je fudbaler, svi oni će da vam kažu različito. Naravno da će neki da kažu da ja mogu da živim od toga, ja živim super od toga, neko će da kaže jedva preživljavam, neko će da kaže onako to mi je dodatni vid zarade, isto tako i na berzi. Postoje ljudi koji su mnogo uspešni, koji su onako prosečni, neki koji su čak u gubicima, neki koji to eto rade kao neki prosto samo dodatni vid prihoda. Ovo treba da posmatrate kao posao, ovo nije šema za brzo bogaćenje i nemojte da nasledate na neke prevarantske stranice preko interneta i slično. Tako da moj konačan odgovor je da, može da se živi od ovoga, ali kao i u svakom poslu jednostavno uzmite neki praktičan primer, recimo kada biste pitali nekog srpskog ligaša, nekog fudbalera koji igra za neku nižerazrednu fudbalsku ekipu u Srbiji, jel možda živiš ti od fudbala, prijatelju, on bi ti verovatno rekao pa ono kako kad, nekad ima neki parica, nekad ne, ali uglavnom moram da radim neki dodatni posao. Kad biste pitali Cristiana Ronalda, možeš ti da živiš od fudbala, on već sad možda prestane da se bavi fudbalom i da živi još milijardu godina koliko ima prihoda od reklama, od prodaje dresova, suvenira. Ako smo već definisali da je investiranje na berzi posao kao i svaki drugi, jako bitna stvar je koji je iznos kapitala potreban da bi ti počeo da se baviš tim poslom. Mnogi se plaše da krenu da se bave investiranje na berzi jer navodno to je veliki rizik, to je mnogo stresno itd. Ja uvek te ljude pitam, ok, ajde uzmi sad ti pokreni bilo koji biznis, otvori najobičniju pekaru, neki kiosk, da li si ti baš 100% siguran da će taj posao da ti procveta i da neće njih 5 preko puta tebe da otvori to isto i da te ugasi u roku od par meseci. Druga stvar, koliko ti para recimo treba da otvoriš najobičniju pekaru, ti ne možeš da otvoriš sa par hiljada evra, dok sa par hiljada evra je to već neki solidan kapital sa kojim možeš da počneš da se baviš investiranjem na berzi, a čak možeš da počneš i sa puno manje i da postepeno gradiš portfolio i da ulažeš u svoju edukaciju kao što sam ja uradio i to mi je pokazalo se kao neka win-win strategija i da danas sam dospeo u tu situaciju da mogu da živim od toga, što je sledeće pitanje koje meni jako često postavljaju. I opet kad kažem da, ja mogu da živim od toga danas, ali pre 2-3 godine nisam mogao, a da ne pričam pre 5 godina kad sam počinjao. Ali ono što je ključno, kada napravite dobru strategiju i kad imate neke onako možda malo i skromnije objektivne ciljeve, onda nekako često i nadmašite sopstvena očekivanja. Ja uopšte nisam ni planirao kad sam počinjao da se ovim bavim, da meni ovo bude bilo kakav posao i da ja mogu od toga da pokrivam troškove života i da mi nešto ostaje preko. Moj cilj pre 5 godina je bio da neki višak novca koji sam imao tada, koji sam uštedeo od svojih biznisa koji nemaju veze sa berzom, da taj novac prosto negde onako oplodim i usmerim na pametan način. Svojim pametnim odabirom investicija sam u roku od par godina već uspeo da dupliram svoj portfolio i da dođem u situaciju da bukvalno sav novac koji sam uložio je već na sigurnom i da imam taj neki višak sada s kojim mogu malo, ajde po znacima navoda, da se igram i da polako ulazim u neke rizičnije stvari i da sada bukvalno pravim na mesečnom nivou neku platu u ovom, kažem, momentu 2020. godine, ali to naravno nisam mogao 2017. 16. prosto niti sam imao tu želju u startu, ali sam opet pametnim radom uspeo i to mislim da može svako da uradi ko se prosto na pravi način posveti i uloži svoje vreme, naravno i volju u sve ovo. I ono sa što bi ja pitao sve te druge koji mene pitaju jel možeš da živiš od toga je da li ti želiš da živiš od ovoga. Koliko ti zapravo hoćeš da daš sebe da bi prosto tebi ovo bio posao. Da li si na to spreman i da li si svestan koji su rizici i odricanja naravno vuku bavljenje ovim poslom. Svako treba sebi da postavi određena pitanja, koliko je spreman da uloži u edukaciju, koliko je spreman da svog vremena posveti tome, koja je tvoja tolerancija na stres, da li možeš da istrpiš kada vidiš da ti investicije ide 10, 20%, 30% dole, sasvim je okej da sebi kažeš da ovaj posao možda i nije za tebe. Onoliko koliko si spreman da se posvetiš, toliko će i da ti se vrati. Nije Cristiano Ronaldo, LeBron James slučajno tu gde jesu, oni su se definitivno mnogo više posvetili i odrekli mnogih nekih kratkoročnih zadovoljstva zarad toga da postanu najbolji u svom poslu. Ukoliko nemaš tu vrstu ambicije, smarate da se cimaš, da gledaš grafikone, da pratiš, da analiziraš kompanije, ovaj posao i nije za tebe i to je sasvim ok, bolje prosto onda plasiraj svoj novac, stavi ga u banku, u neku investicionu jedinicu, nekog investicionog fonda ili otvori neki biznis, ima milijardu načina na kojima možeš da oplodiš svoj novac, a da to nije investiranje na berzi. Hvala puno na pažnji i što ste odgledali ovaj moj video do kraja. Pozivam vas da se pretplatite na moj YouTube kanal kao i na moje stranice na društvenim mrežama. Ukoliko vam je ovaj video koristio i volili biste da počnete da se bavite investiranjem na berzi, evo preporučujem jedan besplatan sadržaj koji sam kreirao na mom YouTube kanalu, a zove se Kurs o investiranju na berzi Baby Level, koji ima 10 lekcija i otprilike nekih 120 minuta materijala potpuno besplatno, koji vam je sasvim dovoljan da kada to sve pogledate i naravno primenite, možete da startujete sa ovim. Za one koji već posjeduju određeno znanje i volili bi da to isto znanje unaprede, preporučujem svoj program mentorstva ili konsaltinga 1 na 1 kao i napredne kurseve. Ukoliko ste zainteresovani, pišite mi u inbox ili pošaljite mail pa ćemo da napravimo poseban program prilagođen vašim potrebama. Hvala još jednom na pažnji i vidimo se.